Cikustik hadir kembali dengan formasi pertama. Konser bertajuk Cikustik Reunion ini menampilkan kembali Pongki, Barata, dan Ica yang sudah hengkang dari Cikustik sejak tahun 2009 lalu. Mengambil konsep rekonsiliasi, Cikustik membuat nuansa musik serta aransemen yang mirip dengan album-album Cikustik terdahulu. Bak mesin waktu, Cikustik mengajak penonton yang datang untuk kembali pada masa lalu yang indah dengan sajian lagu-lagu ternama Cikustik seperti Seribu Tahun Lamanya, Tak Ada Yang Abadi, Pandangi Langit Malam Ini, dan lain sebagainya. Saat Pongki menyanyikan lagu Tetap Percaya, tiba-tiba vokalis baru Cikustik Brian muncul dari tengah-tengah penonton dan ikut menyemarakkan konser Cikustik Reunion. Ya, hadirnya konser Cikustik di Yogyakarta sebagai kota kelahiran Cikustik menjadi momen nostalgia bagi para penggemarnya. Ini pasti membangkitkan nostalgia ketika formasi masih komplit. Konser yang berlangsung selama 3 jam ini membuat penonton puas. Tidak hanya lagu-lagunya saja, tetapi ada sedikit sentilan dagelan yang seringkali tampilkan oleh Pongki dan Ica selama berada di atas panggung dan membawa suasana konser semakin menyenangkan. Rencananya, Cikustik Reunion ini tidak hanya ada di Yogyakarta, tetapi akan ditampilkan di beberapa kota besar lainnya seperti Jakarta. Visintia Rina, Yogyakarta TV.